Długo się zastanawiałam, czy w tą niedzielę w ogóle puszczać film, bo to troszkę taka szczególna niedziela, pełna zadumy i myślę, że głównie pełna spotkań z rodziną. Ale przecież macie wybór, możecie włączyć kanał i obejrzeć film, albo jeżeli nie macie ochoty, to tą niedzielę odpuścić. Wybrałam taki romantyczny, nostalgiczny obrazek z dziewczynką. Bo jeżeli chodzi o pogodę, to taki dziwny czas. Może być piękna jesień, prawie lato, a z drugiej strony czasami potrafi sypnąć śnieg. I ten obrazek taki właśnie jest. Troszkę jesienny i troszkę zimowy. Lubię deski, a najbardziej właśnie te deski. One są produkowane specjalnie dla nas i mają bardzo ładny frez. Nawet jeżeli on do niczego nie jest potrzebny, to i tak fajnie wygląda. Obrazek przykleiłam klejem do decoupage, a potem porządnie polakierowałam. Do cieniowania przydadzą się gąbki, takie stare, wyskubane gąbki, bo nimi cieniuje się najfajniej. Od początku ta praca była pomyślana jako obrazek 3D, czyli z doklejonymi listkami zrobionymi z masy super lekkiej. Jeżeli planowane są takie różne dodatki, to cieniowanie może wyjść jako tako. Może wyjść nawet zupełnie do kitu, bo potem i tak poprzyklejamy listki i inne cuda i tego nieudanego cieniowania nie będzie widać. Ale z drugiej strony nie ma co odpuszczać, bo dzięki temu można sobie bez stresu potrenować cieniowanie. Jeżeli wyjdzie, to będzie nas rozpierała duma. Jeżeli nie wyjdzie, nie szkodzi, przecież i tak przykleimy listki. Cieniowanie oglądacie w olbrzymim przyspieszeniu. Realnie zabrało mi to 8 minut. A rezultat oceniam na mocne 7 na 10. Foremka silikonowa, masa super lekka i będą wyciski. Żeby bez problemu wyciągnąć masę z foremki, najpierw ją opruszam mąką kartoflaną. Zapewne można tak zrobić, że napchamy całą gałązkę i wyjmiemy z foremki całą gałązkę, ale u mnie to się nigdy tak nie dzieje. Taka gałązka nigdy nie pasuje mi idealnie i tak będę ją później rozcinała, więc pomyślałam, że osobno powyciskam listki, a osobno potem dorobię gałązki. Nawet się nie staram, żeby te listki wypełniać tak jak powinno to się robić. Po prostu biorę odrobinę masy, przyciskam do listka i każdy listek jest inny. Jeszcze owoce głogu i niech to wszystko sobie schnie. Moje wyciskane listki chcę pomalować tak, żeby wyglądały podobnie do tych na obrazku, czyli najpierw maluję je na zielony kolor, a właściwie zielono-żółty, a potem szybko i jeszcze na mokro brzegi brudzę na brązowo i robię to pędzelkiem wachlarzykowym. Owoce głogu maluję oczywiście na czerwono, a dziurkę zabarwiam na czarno. Gdy to wszystko wyschło, pomyślałam, że skleję i zaczęłam te listki układać. Myślałam, że uda mi się na leniucha, czyli przykleję listki i gotowe, ale ostatecznie doszłam do wniosku, że bez gałązek się nie obejdzie. Troszkę takich cieniutkich po prostu je ukulałam i troszkę takich grubszych. Ukulałam, ale były grubsze, potem rozgniotłam, a następnie patyczkiem porobiłam coś w rodzaju kory, czyli pociągnęłam takie wyżłobienia wzdłuż. Potem wysuszyłam, pomalowałam najpierw na czarno, potem na brązowo, a na końcu jeszcze troszkę pobieliłam. Bez dwóch zdań, zabrały mi sporo czasu, ale w kamerze tego zupełnie nie widać. Gdy nareszcie wyschły, wszystko skleiłam klejem na gorąco. I to już miał być koniec, ale gdy skleiłam, okazało się, że moje listki nie pasują do obrazka. Bo listki, które przykleiłam, są jesienne, a obrazek jest zimowy. Dziewczynka na przykład na czapce ma odrobinę śniegu. Konturówka bezbarwna oraz biała. Odrobinę jednej i drugiej, bo nie chodziło mi tutaj o zawieje i zamiecie śnieżne, a tylko o takie delikatne akcenty lekko mroźnej zimy. Bardziej o szron niż o śnieg. I właśnie bezbarwna konturówka daje taki lodowy efekt. Wystarczy troszkę posypać brokatem albo mikrokulkami i całość zaczyna wyglądać jak w pierwszych dniach zimy. Jeszcze delikatna kokardka i mój zimowo-jesienny obrazek jest gotowy. Uważam, że tutaj brokat robi robotę i w kamerze go widać, zobaczcie, naprawdę przepięknie wygląda. Mam nadzieję, że Wam się także podoba, ale na zdjęciach kompletnie nie potrafię tego uchwycić.
Więc pomigam Wam jeszcze chwilkę tym brokatem i się przy okazji pożegnam. Jak zwykle lista wszystkich produktów, których używałam, znajduje się w opisie wideo. A wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia.